Ya, mira, calvo, hostia, mira ahí. Mira, bueno. No creo que termine algo valenciano, ¿no? Igual sí. Echen, los que han hecho antes de así, echen como ya sería la hostia. Tío, mini traca. Falta un punto más. No, todavía. Mira, ahí va. Ahí va el punto. Parece que ha bajado otra vez. Ahora sí. Mira, ahí va. Joder, larga de cojones. Me cago en Dios. Mira. ¡Vamos! Encima se lo da, está muy bien. ¿Has visto? Qué espontáneo, que se ha levantado y empezamos así. Ha sido como Iván en sus buenos tiempos. En los terriblemente, tío, que se ha levantado y empezamos así.